Fia finei o te fia talanoa te le tau o le mene o le te talo. E wha au talaina wha apel tatou mata upule a fiafi. Le nei. Storming the gates of hell. Storming the gates of hell. Let me honestly tell you, e le o koe malo lo satani le teimini nei. Satan is not resting until he can take anyone and everyone to hell. Starting from your family, starting from us, Satan is at work all the time. O longa lue nei satani le teimini nei. Whaonga uma upenga satani. Satan is using all the weapons that belongs to Satan in order to take as many people as he can possibly can to hell. Now for us as Christians, and especially as leaders and as fathers, tato maftanga le fiafino maftanga tama. Hallelujah, Lord. You have a very crucial part to play in not only in the protection of your own family, but also to take your family to the place where they will experience God. And I look at the Bible and I wonder why Jesus prayed a lot. I mean, if Jesus is God himself, why did he pray a lot? When Jesus was in a physical body like us, he was human just like anybody. And that was also recorded in the Bible for our example. In our humanity, in a place, in a physical body, we need to pray a lot. So se tangata fo ilae e fata mala le menyo te talo. O le kele yo me finga kai kupu ya oe. And I tell you, o me fo le ke interest when Israel decided for that the best defense for themselves is to attack. To attack first. And what literally happened was that they attacked first, and in 6 days they won the war. O le mea ngō whaitau le documentary lea, whanau longa documentary lea mo wawai. Ele ata lea le na mai le mena whaia Israelu. This is exactly a great example for us. When all the Arab nations were facing Israel, they were about to attack Israel. The army commander went into the army and he told the army and he told everybody else, "Oh, the best defense mo kako is to attack first." Afangala told me masen na tup. Ile mele lo langa fa le ngang. Hallelujah lo. Afa apele ka kingo vongo for attack mo kako e mo kingo you lose the battle. But to make a kako, you must attack. And what is the weapon of attack at our disposal? It's prayer. Prayer is one of the most powerful weapon of attack. So se kirsiango ala, po so se kamala va ele kakalo. Amen? While you are asleep doing nothing, demons are attacking. If you are a father, attack. How do you attack? Prayer. So I've never found a place in the Bible no taua to fa sa fight a prayer meeting a Yesu mo so. Very interesting. All the time when Jesus was on earth, he always prayed alone. He doesn't pray with the disciples. No foi o to mataala matatalo. Ona alu Yesu all alone himself and he prayed. O le wingo mena mengo le tatalo. It's very personal. Okay, le vakura le nkai me venga ko pray meeting ale loko. You know, as a church we pray together. But prayer is personal. You must alone yourself
spend quality time in prayer. And in fact, ele leile a mata i o lo waso i lau te talo. Honestly, I tell you, so se ka ngaka lava i le ka kalo, o le tangata na e vai ano na i o langa whalea nganga. Halleluiah, Lord. Ya tatu tita tilo la ele mea na whai Yesu. Jesus always go and pray alone. I to tell Lord, I found the joy of praying alone. I rather for idele pray alone so I can concentrate on what God is doing. Ole Lavea. Se longa fai prayer meeting hoele fa ko au mai lo kanga fai le prayer meeting. Ai au mai fo tanga te fai le prayer meeting. Ko ki o mai ka kope. It's like you're doing it because you have to do it. At least you look fai ai. I tell you, if you are praying, ai lo ye lo to te talo mai mau kai. You must want to do prayer. You must desire to pray. Me vole atu a fika ko fon kalo ka sko si ko ka kopea. A wor ka kopea. Fai le wa umana o tato tabernacle prayer. I tell you, if we all pray the tabernacle prayer, you will never pray under an hour. You will always pray an hour, 2 hours. And the reason why I say that, because I know I cannot fit all the tabernacle prayer in 1 hour. After going through every step in order to arrive at the mercy seat, I the tabernacle prayer until I arrive at the mercy seat. And more than an hour. Amen. Let's have a look at the word of God. Hebrews chapter 5 verse 7. Yeah. O ia le nei sa talo atu i ona pōna tino tangata mai ai. Ma ai o i atu ma le tangtele maloi mata i lena mawhai ona whaaola i ate ia, nai le oti. Na whaafonga ina foi o ia, ona olona mi ngau. Ia, e kau ese le Samoan ma le whaapalangi. Le la whaita o le whaapalangi. In the days of his flesh, he offered up both prayers and supplication with a loud voice and tears to the one who is able to save him from death. And he was heard because of his piety or devotedness. O ia le nei sa talo atu i ona pōna tino tangata mai ai. Mai o i atu ma le tangitele maloi mata i lena mawhai ona whaaola i ate ia nai le oti. Na whaafonga ina foi o ia, ona olona mi ngau. Ia le opuna le mi ngau lo ulango na whaapalangi o le respect. Ale opune sa le piety. Meaning he was so devoted to prayer. He put his heart into it. Mai, o le kakalo le ke vai ko il te talo Yesu le mai. In the days of his flesh, he offered up all prayers and supplication with loud crying. O longo winga, a tilo le fai upu lea. O le meni o te talo, e le o se mea fai ngofi. He said, loud crying and tears to the one who can save him. Hallelujah, Lord. He did that because of his piety or his devotedness. In his humanity, he offered prayer and supplication. Supplication for that which he needed. O mea langa ke manga o mia. Ai na whaia le te talo lea, ma le tangi maloi mata. And then God heard because of his piety or his devotedness. A whaafonga lea tua e Yesu, ono le tuu a kolonga loko le kakalo. Vai, ai kakalo fo idile kakalo fia moe ke le o Yesu loko e whaia. You know what? You might as well just don't pray. O le menga kakalo, i kakao whai makwa i e te sae ke manga e whai. Luka e tolu fai upo e lusu matasi. Ele mea la, leo te whatu, ele mea tupu ina ua tatou te talo. O le mea tupu ia Yesu, na ua te talo Yesu, fa matala tu se fai kaunga mole mole. O papatiso ina le Leauma, o na papatiso ina ai leo Yesu, ua te talo ia, o na whaavanoa ina ai leo le langi. Ia, ua te talo Yesu, o na matala ai leo le langi. Na, whapea langi si kanka, well, that's because
Jesus was God. Well, you have to understand, or kai minga lai e ai Yesu le tino le nei. Ele yo o ilona I tua. Now, if Jesus, being human, pray and heaven open, what does that mean for us? If that happens to Jesus, or if it's like a silly member for you go for you. So, which means that every time we can go with heart and devotedness to prayer, heaven opens. Ele fa pena o Yesu tu polimela e tupu I tangata uma, because at that point in time Jesus was in the body just like us, human like us. Hallelujah, Lord. Praying alone is a personal thing. But no fatalela o le talola, it's a very personal thing. E ka kauanga e su e se make kalo, and okay, if you are a father, the best sacrifice you could do for your family is go to your prayer closet and pray for your family. Mateo na sulfafa upalusu matolu. Wale umano talo no, it's okay. After he had sent the crowd away, he went to the mountain by himself to pray. No, he went himself and he prayed. Like myself, I cannot teach prayer and I don't pray. I just cannot do that. You cannot do that. If you teach prayer, you must be a prayerful person. You must devote yourself to prayer. Hallelujah, Lord. Praying alone the whole night in the it was this time for my tala le ruka ono fa upelusu malua la ma mo se veita uma ruka ono fa upesulua Sulua. O aso lava ia o maliwa ai o ia I le maunga I talu. Ua o ina lava lana talu. Now he prayed the whole night alone by himself. What an incredible thing to do. No wonder why things happen when Jesus did his ministry, because he spent a lot of time praying. We should really devote our lives to prayer. When I discovered the tabernacle prayer, I find the joy of praying. Completely changed the way I pray. Tabernacle prayer. Tabernacle prayer is the only prayer prescribed by God, and he gave it to Moses. Is a generation. No generation could ever change that. That shall last until the return of Jesus. La wala leo fasino mai le tu ya tato. O te lo foi la. Ele pattern nga avele tu ya Mose. I tell you, o le pattern le o lo o ia le blessing, le anointing le nga pa ia. O lo o ia foi le power le tua male agreement for le tua langa stamp of authority lunga the prayer, because that's a prayer prescribed by God, and he gave the pattern to Moses. And he said, this is the way to approach the throne of grace. Manatuala, ikakongo langa te talo. Ole no fanga te tau ona o iaso umolo wolanga. Ole mercy seat. I say, a wafo ukongo le mercy seat ngai mawhainga claim my promises, o ingai fa iau petitioning, o ingai ke fi ngaua ile atua e kusama le constitution. Ya laka ko o kise kaimi. But you need to start your day with prayer. You must devote a particular time early in the morning to go and pray. It's a must. At least make a start and spend 15 minutes praying. And then increase as you find the joy and the pleasure of being in the presence of God. Let me honestly tell you, if I pay make a lofa ila fanga, I tell you,
o ke le lopo le ngā me ke whai mai ai. If you really want your family to get somewhere and to really make it to heaven, you must go into prayer. Ka mā o lau ngā ruenga le ka unga whai e ka kauanga tatu to anga i te tau. Hallelujah, Lord. Start your day with prayer. Ma reko lona mata upo e mua whai upa tosu malima. O le tae ao ua la po ai o ia, o no lufafo le o ia ma mali watu le mea tu ufua, ma ta talo ai. Amen. Early in the morning, while it was still dark. Kongo le fa pe mega, we don't interpret the Bible literally. Wangu fa longo isi mea ngai sa Facebook. But you can't interpret the Bible literally. Yeah. You have to interpret the Bible according to the principles of hermeneutics. Wa umana mai e fa matala la fiong pa ele tu. Ai ke fiwe eli liur fa upunga le mai eli in the morning. E ke fiwe so se awala interpret. Isisi awala ave se ele winga le. I read early in the morning while it was still dark. No matter what kind of methodology used to interpret the Bible, that will still remain the same. Jesus in the morning, early in the morning, while it was still dark, he went to pray. I've been to a Bible college and I know, okay, any biblical principles of hermeneutics, so I'm taking this as an example. We must follow the example of my Jesus. You know, I'm thinking, I wanted to arrive at the message seat before they hit the road, because you can never know. You can never know. So I made the habit. I want to get to the message seat of God before any of my children hit the roads in the morning, or before they go to school. I say, ma e petition e safety o lo ainga, a ele iolo ainga le warkele o e usuta ko ngalo. A wakile ilo me kupu, we know. Nga yuso sa mo fo inga fioki, they went to work in the morning. They had no idea that that was the last day of their lives. A me vara leo te fa te to, a fai o le mele fa yesu ka. You know what? Be a man and get up in the morning and pay the sacrifice. O ke fa kwa la utala so se kama long so se kama ele e ngaki ele ma fo loto e meia. O te fa tu ponga ia ka ku ma fo loto nge ia. O ke fa kamala. E te tau na e usu le tai au tu lo loto ele atua ma e alu ilumba no fali o le atua ta i me ke manga o. Yo ane suma lufa o podusu fitu lo survan. O lo watu nei lo loto. Pese a fo se mea o te whai atu. Lo tamai, whaola mai a te au aile nei tu waso. O le mea lava lea na o mai aile i tu waso. Lo tamai, e tu ina atu le malu lo suafa. Yeah, when your heart is troubled with many things, o le mea whai Yesu, he was troubled with the sacrifice that was about to happen. This is what he did. He didn't go to sleep and try to forget it. He went to pray. Avant mai, e ke trapo lo loko se mea. Go to your prayer closet and pray about it. O le awalanga le fasingo mai Yesu, and that's what he did. Nga trapo lo loko alu lo lumba ngofo ali. Ai aunge trapo lo loko nga le ke moiva pe whaangalongalo e mea nga, and you know what? E ri ke kai ngalo. E umare po e whini wa e kere venga e moe. But if you go and spend time with prayer, o te mana tua wa masalo pe wa lua pe kolu ngai incidents that will happen ho lele o fa ko esa ya uleri kusa o le si pona fiu ka moele vengo o moe ai ni se me, you know, lo ke fa long kwa, you know, I'm good, I'm healthy, I'm kwa yo fiu ka moele vengo o moe o ule lo po le ale ma fo nga ko kiki ya o le po ke le moe ai kusa ka le se fu ka ya o nga. Not even 10, I think it was 9. Okay, man, go put it 9/11.
9/11, my phone rang and somebody has just passed away. No matter why I struggled to sleep last night. I struggled to sleep and I had no idea that I was supposed to get up and pray. Elenga le paula nga le mea kupo e kele aisi insistent nga kupo ile melea ola e ke lola e mai le nga pa ele tua get up and pray, get up and pray. Afaula ka kile masange fo ye me so I've learned a lesson. Anytime I think a guy or I know God is speaking to me about something. Hallelujah, Lord. Through prayer we can conquer times of testing and trials. Hallelujah, Lord. Afonga to disi mem ka ukia le Mateo sufitu fa porusu tas. Aua na ole talo malanga pongi. Eu ese ai mea fa pena. Wa fiu le se wali akulir ke mongi le wese. Ai fa mantala yesu. E ai si situation fa pena. Ngale anga pongi ya mal ka kalo e fa inga le se ke mongi. Yeah, but over ke mi ka kulir ke mongi pe in the name of Jesus I command you must go. If you go with it. Le la te mantua le fa me fa matala e se mau, me se mau. Oh, le fa deliverance o le si ai nga. E fa mai o fiu fa ki deliverance nga po. Ele ano e se ke mo yo. Ah le kinge le ti moni gripo je vai. O le vai o so go aso o fiu in the name of Jesus I command you. Ava go ba ele ka ke le se ke mo gi ke. Vai lá, o fai vai lá com o calo ponga, vale se que bom. Oh, lo lá vai com o fango, vale o sau fango aí na toto Jesus. Vai lá se mau, mas alo por calo no vai ver. Curva lungo quem ele te moni você o calo lá. Ya vai lá com o coi, mas vai lá o mo sau fango toto Jesus. Ya lá o foi com coi. Olha lá, aí ele acaba quem ele, aí que mongi ngoma, vole mo fingo mai wale, o sau wala wali, e toto Jesus. Ale mele, o sau toto Jesus, aí ele você que mongi ele quem? Ya. Ole mai ya, ole le pole mo fingo kulir que mongi. Ya vai o mai ro kai o office ya, la fa matala William ya, mai William. O mai la wali ia fa matala William, mo mele o tupu le po. Ya. Bale você que mongi marquinho. Ya maravilha, saulo yang foi com o pouco. Ya o vai le atua, ya le atua. Ya o ai ya o la le se ngau mga yuso wow le po talo le ese. Ya o la le lo ele se ngau mga yuso ngau fai le talo le wale ese te mon. Ya William, while he was praying, so here's the key. William went into prayer. And he said, Lord, show me what's going on. What shall I do? In the name of Jesus, I command the devil. Ai vai mai lo male anga pa ele tu kango e ku ursua u lo lima ngalo laku wa maso male u le po kari e ava mai vini amu anga uma ku fo lunga ku sa asua u longa lima la ama ele se kalang vai ku ina nei mau tisi nga sa u vini amu nga pa u ka fiki alu ese lo markemo ya vai mai palasi va si quem era moe nga ala fa lunga ma qua completely hio wow le po ako o le fa la vela que longa wo ku nga yucho yo ku so le wo fai ele me masan in the name of Jesus I command you go ale me la na ole tua ska ku yang ia po le ako mo le me fa ale ala fa mai tala tu si fa mai e ai si me nga le anga pongi lava mali te talo e mawhaia. Luka iwa whai upa suma le vak. O le kaiminga whai e le prayer meeting. Le kaiminga pray ya Yesu. Ngā whako a wha makamaka e role awari i e mo moe i le revelation.
Kusalai mo moe. A le kaimina te talo Yesu nga reveal mai le glory o Yesu. Wako ake ke ia lola uri ia whailak whal moe. Ia se whaitau mai hawa mo ia. Ua te talo to atasi o ia, sa whaatasi mai ona so. Ona fasili atu le o ia ia te ilatou. Se ale upo tangata ia te a upo o ai. Ua whetala i atu o ia te ilatou. A o tau nā. Se ala o tau upu ia te au nei po o ai. Ona tali mai leo Peteru. O oe o le keriso o le atua. E le kai ma whainga kako loa le real for le identity of Yesu, who Jesus is, until we go into our prayer time and have a personal relationship. A kong leo kako loa inga e malama ya Yesu, malama ongo information ni ame atato. But I tell you what, the most crucial time e ke mau wai le personal revelation a Yesu, olo kai mi ke kakalo ai. That's when the Lord comes in a way for lele e ke le I malama mo muai. Me fa ngai lenga ngai va isitanga te ko anga la to with the talo. They spend a lot of time with God. They really know who Jesus is. They receive revelations. Me le ke lo. Wa te va tala. O ke la di kai me o fa longa video mo mai. Fai mai le tu. Ya. Fai mai le tu. O ke la nga ke mo ke fa lo ke le ke mo ke fa longa video. Fai mai le tu e te. How is la kai me ke wonderful. I want to hear that voice. I want to say the same thing. Fai mai le tu. Ako ke la ngo ngo chikang kai e fefe hoi. E ka ke ia ele ai ma so long kalo. Fai mai le tu e ke. Fai mai le tu e ke. Ia o la manga e validate le me la manga e fai mai le tu. But most of those people, ele fai mai fa ka si le ku. I tell you, the most clearest time for you to hear the voice of God is when you are alone in your prayer time. I really don't believe people say, the most amazing time for anybody to hear and to see the revelation of Jesus is when you are alone in your own prayer closet. Why? Because he is a very prayerful person. So se mea lava fa mai ia William fai mai ele akua ele ia ima se mea mea ngai ele I work. Amen. I find it hard for dele lo fai mai ele atua o ke longa o skanka le kakal. And I think we have to be very careful for mai ele atua. O lo fai mai ele atua, a ele fai mai ele atua. You are lying. And you are saying, God, you are a liar because, if you want to hear the voice of God, the best thing to do is to really go into a prayer time. Hallelujah, Lord. Amen. Luka Eva vai polusu fitu tosumale ono ia. E moni o te whai atu ia te outou. O loo tutu maini si nei e leo o ia te ilatou le oti. Se ia lato wa ia le malo le atua. O mawai nei upu. Po ua po valu o na avele o ia Peteru, ma Ioane, ma Iakopo. Ua maliwa ele maunga e te talo. O loo te talo ia. A ua liua o na fofonga. Ua pae ma popula tele mai o na ofu. Whauta foi. Ua tautala mai ia o tangata e to olua. O Mose ma Elia I la ua. O ene whaali mai le pupula. Wa latu whetauta tala I lona maliu o le a whaatau nui na Yerusalema. A ua moe ngase Peteru ma e ua whaatasi maia. Wa lato wala. O na lato loa lea o lona pupula ma tangata e to olua. O e ua tutu whaatasi maia. Wa o ina lao ese ia te ia. O na whai maile o Peteru ia Yesu. Leli I. Ele lei o na ua tatu I nei. Se ia matou whaia fo ini whalea pitanga se tolu. Mo oe le tasi. Mo Mose le tasi, mo Elia fo le tasi, ua le iloa e ia le mea ua ia whai atu ai. O loo whai mai ia mea, a e o mai le ao, ma le wha malu ifo ia I latou, ua latou matatau, ina ua ulu le ao. Kuzera le mea lea whai lauri ia, mo moe akam.
ke I foi lunga. Ai va ku le mamalu ho le atua. Awa le fa mai ku se pai nga o va ke se ia. O ko ia fa la ku fa le moi. A ni su ka no nga o ia. O le ke ila la wori la ku fa le moi le vai. Ai va ai lo la ile pupula le o Yesu le. Ia nga ke I vale fa pe te mai. Ma ga ia ka ko ngo fo ngi. Ma ka ko ngo fo ngi le mamalu le. Ko fa me malo. Ma ga ia la fa ngi fa le se kolu. Faz falou Elia, faz falou Moshe, ia faz mas falei que ela, moa completely confused ia mafo fo petelu, ele que ivo ele mela o kilo gai, and then he said something moa ele fica o mela manga o ele tu. And see, this is what happened to most people. Momoe. Me vole que mafo fa ia mengo leaders Olele momoe ka ko mai lo fai kongu ma kwase se singi lo kongu. Awa le me fa mela oli mai fai ka ko vai. Au ko se mai ka ko mo foi. Vai les fale mo se ma ko se singi ngame. And that's what happened to people. Momoe ma se ka momoe mai lo fai decision ma kwase se singi. Awa vonga mai ka u ai me le olo mala malama le mele le loto le tua. Inga ua kakalo ai awe ke moi. Amen. Ya ko po lima fai po sutonu. Wa tinga ina e so to. Yes. Ina talo ia. Yeah. Wa fia esetas. Yes. Ina pese. Wa kinga inga e asisi o kako. Ina e te talo ia. Anybody who is in trouble, pray. Don't try to handle things with lele long mano singa ke nga ke kinga inga awa lo ke kinga get on your knees and pray. Hallelujah. Proverbs 15 verse 8. O le taulanga ai a mio leanga ino sia leleli a le tatalo ai a mio sao o lona lea fia Ya vai la o le sila le me e de le prayer vai ele me lo wola ile anga sala ma e ola palapala ma ele o langa nga ke ola ai ke ma fo anga le wo fe ko anga galo nga ko anga le ke a mio le anga ma e ko galo vai o ko ke le chika e fai ya lo ko fia so uma o ka ko vai fo ile lo langi le ngo samo o se o ke va ku se I ka kallo mo ya la ka anga le tu ai o mama o lunga le mete yo ia nga uma ia fai male nga pia ia o disia so le tu ai uma ma ka kalo la ka mo ka manga yo upo fai ngo ka kalo ka ko ke lo si me effective le prayer is when you live right la nga le fa mai ka lo so yo te talo tanga ta mi tono ya e fia ai o ia o longo vinga o le sila o le opposite o le mele o le talo tanga ta mi o le nga wa ingo le atu. We cannot live filthy lifestyle and pray as if forever o le va fonga mai le o kalo anga ke fa longo ai fa fonga mai le atu ma to te o le te a o ganga ka le fi ka kalo ma ko ya mi o valea ko ya mi o le anga. Le fa matala tu si pa I o te talo tangata mi tonu ya e fia I o ia. When you live right, e ke waku lumo ngo fali o le atua ala fia le. I like to hear your voice. Amen. E hola mi o le. Ya ko po lima fa po sumalo. Ia fe faalia ia o tau sala. Ma te talo le tasi mo le tasi. Ina ia wha amalolo ina o tau, ua o ngā tele le talo wha taua nau, ale tangata mia tonu. Al tala le altus pe wha palangi wha mai, the prayer of the righteous person has great power and produces wonderful result. Pafo mai, o le te talo ale tangata a mia tonu. The prayer of the righteous person has great power and produces wonderful results. Ai ava pe ala ka kalo kan ka mio leanga. Okay, longa la le opposite le ala mele. O no winga e ta un ke le fai fa le ka ko mafutanga male atua.
It's important that you sort out your relationship with the Lord. Yeah. O lo kia ngofo mo mafau isi kai mi vo ile o isi ka sole o ka kallo ia sole ale mi o vale ia sole o le ala ke fa pe o isi ka fa pe ia pe ka o mele le mi o vale nga muli lua mal fai ka anga mal nga o ia ai ai lai si anga o isi me vo ile o le me se el me le ka nga i fai ia la fa tu la ta la fa te ta ile me o fa lua pe fa ko fa nga ku pu me le o lo kaanga o le polo ho ile le o ku alu wa ku mo le nga pala pala no le dive o le ka e sali mal pala pala e la ske bi ka mo ko sali a ko mal pala pala e o lo ko le pikilo ko so vale vale ale mo ala la ke fa longo ko le nga pa yo le to mai alu ko ave le le me nga dive mai o fa le le pala pala you know as a Christian you should do things right. O ko ku le ala o ko la le ya piki ma o so ko ku e ma sorry lo va o va sorry Jesus amen le longa la e ke le isi me ha pe nga me vole ki nga la ko la me si mer ka ko to le la ko le ku lo va ki nga la ku la le nga ka la ko ya nga la fo le fa popo e so ele flashing e ki nga la ku la le nga e fa o ke le lo fo e ko e fa e la ku e fai lungo il folo e che lo il confale e vi fare lei il confale ai sa uno che fuori sa io fai fa solo acqua lungo il folo e nga e le mo ko le mo so conscious e ala nga kupul me nga piko se ke lo ko nge ke le akua who own these things God who is supposed to look after we are ko ke longo e ia no la vale la ngona le ke e foi ai me nga mai le tu e ka ko mo me nga mai le li ia tato e mangu ye ka ko la sole e ke fa ia ku sole oliva ingor ka ba le sole e kasi ya lu ka usanga ko mako ai ma so fa ba e ki nga la ku so ole la au so ole me le so e le kai fa le a ke ro or kan nga ko ka ba le nga ki o lo ta ma i lang ai le ma mai ka e nga va foi le nga malepe ya ai ki nga inga vola ola la ke fa ya u menga ai ke le lo ole ia ka nga ka le nga o ia me ia ke oi a o ka ko le we are supposed to be stewards ava yoko o me mai na mai le tu ka ko we are supposed to be the stewards we don't own any of those things they were given to us because he loves us amen me vole yo ma ye me wala Lavea ko ile me ka ko ma fa mo mo si ka ko nga ma ko ka ko fa sa o me ko ki nga ko o me nga mai le tu ka ke ma ngue ka ko la ya o ki nga ela ko ma le pe fo si me ala ko e ko ku e le se ngo fo wa ki le nga ma le ki nga ngo fo wa lo ko ya ngo fo yo ma sa ngo fo o ke le lo pra me ke sa wo lo ko ma ngi fi ki pe ngo fo ai le ku la ngo fi fa le wa ile nga le fa sa le ngi al Paul me le inga ka me mangi fi fa sa yo fa ku fa la vela ya le singa ki nga ngo fo ko me ke ro ala fa lu ya fo de se manga o ke fa lu se ma le pe nga ngo fo amen o le ko ka ngo le me le right why ai a o nga close la nga pa ele tu e ke va yo o ka mai me fo e fa ko ma ya o le me ko fa ya e fa so ma fo ele nga nga me pe o bala ka po yo le be la a ko fa no família nga pa ele tu e fa le le o bala ka po lo va nga la fa le o ke siang e ko si sorry Jesus cuz so di ya ke vai e ke mo no la va ari tunga nga i lo ia le you are now being guided and being directed by the Holy Spirit ya vai o ko ia ka po o ko fa nga me ai lo usali lo nga para para ano ko mai le fa le me le ki nga la ko le nga o mo mala la ko o lo wa ma fo nga o me ala ko ai ke le nga e ele se ngole o kanga ka kiri siongo e al wako ka alo mala ka polo they are the people that are going to transform the place. Being there means that you have a message to tell. Salamu malelunga fai upa sufito. Ele ule walo mai o ia le tatalo ale o mativa. Ele ino foi o ia ila la tau tatalo.
Ta ngai ia. Ko ke longa o kangaka ia pito siri na alofa ia ile tu o tangata lai mana o mia so so. E ai lo lava se kanga kangi ile tu ala i lo ile tu o kanga le mako i manga o mia se mea o ke fai aku. The Lord God will find a way to help you. Ai se a nga kupu ya wo lo anga ya le mena tu honestly ga aku. Le aso o la kuia saulo o kalifa my dad, the man from the bank came. O lo le leia mela o kupu. Ya le lo la fanga. Nga lai mo mo file mula ko. Awa o le ke mavo. If I don't move, o longo winga repossessing ele bank ma ko fale e longo vai aso le ko mai le pen. Ya ai le se me ma ko lo inga la o le aso by that day, Soy and the children will live on the streets, no house. Ele lola la fanga ule mele. I went to the mountain and I pleaded God for help. Yeah, ele aso la o lo so wal fe o. Te ke va ko le ka ka ngalo ke lo ngas. O lo ke la so wal fe o manga bisi so so ngi was fu ka si afe le rio sol mato fale le. Yeah, o lo so wal fe afa mai ko ma lo so so fe mai. Mo ke o risi pokunga e o mai ka ka pe o ha pe o situation le. Ma ko o le pokunga ka li o va pe. Sa o lo ka ma le sa we fa il ma ko seminga le so ma lo. Fa makala o mai ka ia po la me o ko o so wa fe ya hanlo lo kala o ula pe lo pe malo o ka le na pe ko bulbul hanlo le fa ke vai ku fo mai ka fa makala ma ko wi ko ke le o ma ko lo mo me le o mai ka yo le sila ke nga mai o le ko sa mo le fa pu ya ko ama ko le fa pu ya ai no ma vo ele se right ka nge lo e fo me ku pu nga ka ai kai ngangela o levo so ngo fenga ruenga luso fu kasi ko sanga o forma ele if a pen o fa kamana le ko nginga o jack for the first time le one way le so ale la fa makanga u mo o mai lo e kia o fa kula kam fa what right do you have to expose all of us in front of people? This is my first time I come here for help, and now you are just killing us all. I don't want to talk to you. I'm not going to tell you why I'm here. I want to see the manager. Ya ole loko la le mo ko yo wika ko yo fa lungo ko le fia. Au ke le lo ola nga luele tu le mena. E nga fai ma ko fia o lo ba nga lungo. Par se la ulima se fu ku pe o le fu va chango so ma. Ya a le mena fai la tala. Ku se la ke ku le nga le officer. I heard a very small voice really asking me, "What are you doing here?" What are you doing here? Yeah. Well, I said, I'm here because I need help. My house is about to be repossessed. And I heard the Lord saying, get out of here. Oh, so long my food voucher. I was sorry, food voucher. How long my father came out of e nga leongo va so le ko mai le penke ya e sawe o ke sawe marsuka chef ale ya the house will be sold. Will be mortgage say ke fa ya kula le me fa la utala no ko le mang ko le po le luo so ngo mo wang ale ka mai flyer se le ko ngo le pusa me o le ka mai flyer sa le nga ma ka pisings and in 2 months I had $13,000 ao le full ko lo fenga e lu fa ka la America ya e fa ila si ke le value ko a o kupe a ko nga including $2,000 US it's a full ko lo fa agora to cut it my story short he responded to the prayer of the destitute. Yeah. And the rest was history. Kusala maile I used a couple into earning about $60,000 in 1 month. We went from no money into saving that house and buying another 7-bedroom house. Ia mafakawe maka vale cash. Ale mena le te fa tuela utale. So se kai me lava you find yourself in a mess, lai onna le tu wale te talo tangata le nga ke manga mia le so.
Amen. Okay, it happened to me, and I know this is God speaking to us. Amen. We went for so many free holidays. The company paid all our holidays. They're missing what God can do. The word of God is settled in heaven. It shall establish and accomplish what the word of God was sent for. Be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Vai, ole me mole ngai ia e fa maongi ia e commit ma e faithful au te tano. Po le alo le lava. Tamo fai e kuru ngalu ka se fai tau mai ale ves fa Samoan. Ia oli fa moi. Ia. Ia ona sa I poponga. Ia. Ia fina le talo. Ia fina le te talo. Au ke fa vai. Mo mo te salo nim tau po lima fa su fitu. Pray continually. Pray without ceasing. In the morning, make a commitment to go in prayer. Filipi e fafa I upeono. Awani popole o tau se me tasi. Ia whai o atua o tau mana o me o malawa I le atua le tatalo. Male whaatonga. Atua male whaatai. Ia, lewe mei. Au ke popole se me kasi. Alva lawe la tato. E popole aisi kanga. Ia mo popole ia. Ai leo whai ale me lewe merkasu wewe mai. Do not be anxious in every situation by prayer and petition. Petition. It's the most interesting word. Okay, mako wo malamangi le upula petition all le mako I powerful. O le petition la. O le petition o le kaibele ke o le ngofali o le alofa tuno. O le petition la o lo walu ko le afiong pa ia le atua. O lo o yai polo misiel tus pa ia mo kanga ka uma. O le petition la, o lo walu le kifi ngau le atua, your word tells me, Isaiah 53 verse 5, for your stripes I am healed. Your word says so. It's the constitution of the kingdom and I have every right. I don't ask for healing, I demand healing. Why? Because it's you who wrote the constitution and this is the constitution of the kingdom. Hallelujah, Lord. I'm a child of yours, and I am entitled to my rights here because you wrote it. With your stripes, I'm healed. E makaukia la le powerful me le petition. Ole si me e masanyan o fai e tai o uma. I said, Lord, fa mai le Lucas futasi. O ena e tusia le afiong pa ele tua. You said, if I want the Holy Spirit, you are willing to give me the Holy Spirit. I said, I'm asking for the Holy Spirit because you told me to, if I ask, I get it. So asking God, according to the constitution of the kingdom, e ka kaunga acte le atua langa o ia kusia kusi pa ia, o ia honga le fiong pa ia le atua. Ai malama le petition, it's a very powerful thing. Amen? I never met Paulo mai by prayer for my I will keep a policy situation by prayer and petition. Melanga lingo fa ko manga yon mele lo walu tabernacle prayer so you can arrive at the mercy seat. Al mafu angal menga ele mafinga e luakwa inga e nganga e fa fikaya nga umanga e pung alo o le mela yele holy place nga e lo le yele ki ask ele ko ai ka kaunga e fa so e ala ku e punga o Leauma le mercy seat ko kongi mai o le angelo fa but le menga ele fa pingi kula fongo it's a way so you can approach ole upula fa ngar ku pa ia tu se pelo approach e kere so ngalu. When the Bible say approach, it means that you have to go carefully. You don't just barge into the mercy seat. You can approach. So we can approach the throne of grace with confidence to receive mercy and find grace. Amen? O le tabernacle prayer la,
Okay, mako ayo. Okay, mako ayo. I will not stop until all of you understand the tabernacle prayer. I will continue to teach the tabernacle prayer until you find it, because I know that this is one of the most powerful way to approach the throne. O le tabernacle prayer for you. E kako ke le o le mi ngao ai o le mo fali o le lo fatu no. O le tabernacle prayer e kako ke o i ma le fai kike. Ke re so o ngalu. Ka kaunga e anu ma le fai tete e lumo le no fali. Ke le venga e so ngalu lumo le no fali. E le nga ke kaunga ma malu o langa e ka kaunga e fai kike le o langa e kaunga e o lai. Ia nga e anu na ia le no fali. E ke o no fali o le atua ai te anu langa lewo umanga fa mau le fiong pa ia le atua. O le placing ai mawhai o nga e claiming ai au rights. Ma claim ai promises ale atua mo. Halleluiah lo. E ia le mea no ti singa i le mawhtanga Yesu mo na uso. Usa laiva ai le uso. E kukuri Yesu ke mongi e wha malo lo mai e foilele e wha kuku e nga whioki. Ai o le taimiro wa matana nga Yesu le whai ungo langa minus. E kasi ale mea nga asa kai le apostolo ia Yesu. E manga nga o ila ko. E le i whai wha kasi la uso o ia Yesu. Wha mole mole. Ha o mai mātou pe wha whea nga kuri ke mong. Pe o mai mātou pe wha whea nga wha malolo mai. Pe ele ai ma se me wha pe nga asa kai. Kasi ale mea nga asa kai le apostolo ia Yesu. Please teach us how to pray. Okay, le lola po dal mafuanga, but I'm suspecting ole mafuanga le they know how powerful prayer can be. No va tu le toto. Ole awala le o mai le tu fa singo mai le tu. E makua it can do a lot of exploits in your own life. Prayer. Ya okay le lo fo ika ko wa inga wa so all tabernacle prayer okay le lo po le but I am so desiring for you to know the tabernacle prayer. Amen. Wa le okay ka ko tabernacle prayer. Fa so lo mo ka ko tabernacle prayer. How do we do it? This we come through the what? This is kope mo fa so lo ia. Mo mi ko ya o Yo, ole me tono ale le te fa mole. Where anytime my information, please write it down. Kusida. Wa yo to langa le saulo se fa ka mo fa le o se fa upo ka ko fa umai. O se fa upo ono, a fon me to. So se kanga la vai le nga nga welen. Ya e mala mele fa mele o se fa upo ono. A fon mo fa fon le upo le to ia. Wa fa matia lo no ina o le se poto. Okay, o le fa ka ya la ia. O la mele fa makia, fa matia ona o le ai se poto. Me nga le nga ka u ke le o ino le fiong pa ele tu. A fa fon ala oko. E ye kan ka ya o le fiong pa ele tu. Ai le o mai la ko ma bo fa le mele o. Fa ho fa mai ya, wa fa matia o longa winga wala e hoki, wa e hoki o nga ke le o ngau le upo le tu. Ya sauna ia. O foi na te atu le poto. Yes. O le mele o te atu ai ate oi. O foi la nga ke le poto. Fa fonga mai. E ka kaunga e ngau le poto. Ai me sa le poto le fiong pa ia le atu. E ka kaunga e ngau le poto. E le fai oi mo staulanga ia te. Yes. O e fa ngalo tu la fono lo watu. Yeah. O foi. O te fa ngalo la fara. Fa fonga la oi. Me o ele ke le poto. E te ele atu ia oi. Wa ayala fo ngale fi fa long kan ka le upole tu ele manga fi fa long le fiong pa ia le tu ngale in kale si ai vai ele don't just go to church au ke va ko o se ko inga po o se fi au ole ma ko fa ngo le ku pa fa pe o se kan ka ki ngau ngau o le fiong pa ia le tu ale upula ai fa ngal tu pa ia ma e te ele tu al tangata ya e ke ele poko. E o isi la kanga, o le kai milele ianga o langa ia moe malonga le mafo ma ko ele anu mo songa mafo le mele.
O le kaimia o ele fiang pa ele tua makua ele inkalesia ele mele faya. I know that the Holy Spirit is speaking. Along my kako maftanga al pone. Ia e ngau no loko ia e mala malamba le pone tua. Ola ua le ka ki ngo ola malok pope. Ele fe ka kus pai. Kele no pai so ko sa ola lok pope. E se lok pope o I ska ka sa ola pope. Ia ko ke ia e lo ala sa lok pope apa no. Ora on al pope. Wa una ngo bona malok pope. O ola malok pope. Ele fe ka kus pai. Ngal kusinga ia so ia mako lo ka o le soifua la usangato. Paula ngal kusinga mako fai ka wai. E rin kus pai fa pe. Kile mam. O le kaimi lang o fa o la inga ia. Wa o fia o kus pai. A wa pe fo ia kia o ele pe o kaimi mo le. Ale fo ka kai lo. Le mera le fa pe ka. O ngai le o mala le o pole tu. Ia. Ya o ko ko fio la mai le fa ka sa ko mala wa o ko fu ko mo kus pai. Ale mera le fe ka ko kusinga le o lo. Ka ile inkalisia ile me. A te fete a ka unga pingo ka nga kamo kilo ya e kasi ala kilo yo maka o lo le ko nga nga kai o ela was tangata fa ko a unga lo kus pa ia la sa ko ile fe ko kus pa a fa o se ko inga o se fe o ele kan kai ka unga ko anga kus pa esa langa o e ke responsible mo le teaching o ka nga ya le fa e mau lunga po le ka fe ka ulanga ma community ai o malaki o mako papala al malaki ale saul o malaki o malaki ale o malaki o mo ko ni tam ta ko ale o nga o kusia fi ko ke masangi ai alla se ango ai o foi fa mo ko o le mea la vai kas ole lo fo yesu no ma liu yesu o ka le ango isi mea Kera li se so vai tau lo tu spai o vai kau kala foi le ya Isabela ma le okio Isabela. Le interesting yo le revelation na pa menga ai mai le o men ko o kingo o Isabela. O men ko el menga bang ai mai le ala men ko lo kingo. Ha? Lo ngam o men ko o kingo Isabela. I was reading it and I really saw a revelation. Inga wa ai ele maile ia kingo le finga. Ngale pawa ia me ko nga olonga ulu, mo nga lima, mo nga vai. What is that tells you? The cross. Even the worst sinner, the cross was available to save that person. E wa vai nga communion manga ia. Ia ole lofa le o makoi papa ngai le lofa le a ke lona me ling fa pena because you never read the Bible. You halanga ka ko le receiving a revelation because you don't read it. But the reason that they on receive revelation nga ke ko anga ve ka lo ku pa ia. Just read the Bible. Amen. Fa manuia le tu al tato mafta. Okay, fa ku if there's anything in my fire of so song, it's your prayer life and the word of God. Afonga mai fa mol moletato fa umakula ukara menga malinge lo mata for ile conference ngai mo fa Afrika ile atua. It's when Williamu is now gone to be with the Lord. And the next person who is leading the church is absolutely amazing. Why? Because two men love the Bible and they love Jesus with all of their hearts. Kusa ila ua kilo le worship center makwa ile ai ma se suwinga kalo malte mina maliwe Williamu now to I look at the leadership, man, I am just so blessed to be in worship center. What a great leader To'o is. Both of them love the Holy Spirit. Both of them love the Word of God. Both of them really serve God. So worship center is still in the hands of great leaders. And I'm grateful to God
Ngā raise up ai lea tua tangata ia o lātou wa hand over i ngā luenga. Amen. E wale tātou e kālesia ia. E o kako e kālesia, ka kere ropo i disika kāle la atau e kai ngā luenga lea tua. But you know, whatever happens tomorrow, o le mea le mga o mia kako, e ro ko anga ki kakalo, mai ko anga e whai kaulo kuspai. Amen. E le whiriwhiria o i ka ia se mea e ngā ua levanga e ai. E whiriwhiri o i le whaau unga ma le ngau ngau lo loko i le ali. Amen. Ia wha munuia lea tua tātou mawhitanga ne whiawhi. Halleluiah lo. Tātou tūlai mai. Halleluiah.